Qual é, qual é? Em direto, pessoal. Tudo bom, tudo bom? Sta claro pa li. Seja bem-vindo ali na canal, bo que sa ta entra gosta ali, baixa bu comentário, bu pergunta, bu questões, assim que um odja N ta responde, ok? Vídeo sta ta ser gravado em direto, então pessoas ta reage, nu ta ta cria assunto, nu ta ta fala. E N sabe mo ki ta funciona pa li. N ta spera ma nhos ta kurti, ya. Nhos ser ben-vindu. Ken ki sa ta entra ba ta fla undi ki undi ki el ta kumenta, é di undi ki el sa ta odja, faze kiston, fala algun kuza, poi gostu, ok? Nton nhos partisipa pesoal. É nóis. Brian sta ku nos. Olá Brian, tudo bom? Eliseu, América. Sério, minha está direto para lá. Edson, qual é Edson? Tudo fixe? Brian está na França. Yeah, Brian, ça va? Família Freitas, qual é? Tudo bom? Armando Lopes, ser bem-vindo a direto na YouTube. Uh, Nathaniel, qual é? Tudo bom? É mora Jair. Paris, mo que está para lá? Situação já está controla ou nem por isso? Família Freitas está na Portugal. Bem-vindo ao nosso direto. Zuki Amarante, fixe, só fixe, mano. Sta li na direto na descontra. Machu, qual é, bro? Tranquilo, na descontra. Nem se ali ta passa nha tempo, ta curte som. A solução é pa undi bu sta ta ponta. Es ki tene na guarda na kofri. Ten as kriansa ki sta riba morti Ki pode daba médiku, profesor ô juiz Pa labanta nos fidjus trokadu En vez di kel nu sta transtornadu Un povu tristi di vida ki parse ma nunka más ka ten saída Nos Deus ka bai, Deus bai Nos Deus ka é na José Nos skese undi ovel Kalu, kual é? Tudu bon? Pessoal, kuzê ki sta fladu go? Nhos da tema, nhos da tema, nhos da asuntu, nhos fala la. Mi N ta reaji di akordu ku nhos komentáriu, ok? É momentu ki é pa N ta interaji ku pesoas li na kanal di akordu ku komentáriu, ta bon? Nu mostra-s ma es nunka es ka más ki nos Es debe roba nos liberdadi Nos é bes é nos futuru Un planta ten ki xinti si raís pa e kriá. Pa ten kontinuidadi bu ten ki rega-l tudu dia Bu ten ki rega-l tudu dia Bu ten ki rega-l tudu dia Nhos bai Si nhos sen ka entra Eliseu fla ma asuntu é koronavírus Epá, é un asuntu ki sta ta ser más faladu nes momentu na mundu N ta preferia ka nu falaba disu mas tipo si nhos kre pa nu fala uh, sima nhos sabe Ilha de Santiago ki é es ilha más krítiku, prinsipalmenti Praia. Praia tene várius kazu, nton tudu dia sa ta surji más. Uh, Boa Vista tanbê staba la ta bai, mas dja faze dus simanas ki ka sa ta ten novus kazu na Boa Vista. Isso é bom, sa ntende? Kes otus ilha ainda sta trankilu, ka ta? Yeah, de facto, o mundo está triste. If we work together, love If we work together. Pessoal, quem tem medo de comenta, nhos pode se vontade na comentário, nhos comenta algum assunto, algum cena assim, poderias. Live boas horas, só para nhos boas horas. Se tem assunto, não fala. Ou não? Matxu fla algen ta pode múzika ta faze didikatória pa algen lé kre dja sta di asuntu tristi oh no Matxu kel é bon bon ideia ma li nka ta konsigi poi txeu múzika pa no sta na youtube se plataforma di múzika nton nen tudu múzika nu ka ta pode poi li kel li talvez nu pode leba-l pa un otu redi sosial kel pasa sabi dos nu sta ta obi djei múzika sera. Será el é bunitu Sera fladu é longu Korpu ku prigisa Alcides fla, Olá, ta bai uma boa tardi di Paris. Oh, Paris ta li en pezu nton. Então, bem-vindo, Paris. Tem várias soluções, amizades, momentos felizes, sofridos, temidos. Alguém com felicidade, alguém só bonito é canara. Ta spera ma manhan nu da izénplu Kel pasa sabi duê Bunitu ku grogu ku brilhu Ten várius soluson. Tremidos em curiosidade Alguém só bonito é ka nada. É isso pessoal, eu não esqueci de interagir, nhos kre só odja nta canta, mi nka bon cantor. N ta dexa nhos pa li otu dia ki N ten otu asuntu di faze diretu, N ta ben li partilha, ok? Obrigadu nhos tudu ki akunpanha, se kuze modi. One love, é nóis!